Sangti ke pon atrak non hejong kaselam pon krong plia to baralong lang ke pacar chim ing ton pon pelang. KSA Annual General Conference ingdeng phokep ke chok sertalin ke talonjia di malong karbiang long SP lapen DC ka humridang. Tarapung borpung habar artung solangso khoi teron arong teron chengromamai ke paman. Amar जीवन अदवाई किनांग जी अतुमाफान इसी बिरटा केमी बांगसो अदवाई नॉन के कार्बियांग लोंग पेन वेस्ट कार्बियांग लोंग लोंग से तमी लोंग पन इकजी लापेन अनपार्टा नांगली ना होक दामदे हेम तोबलुन पेन नांगली हेम अन नांगे पथोन कोक मते होम डिलीवरी आवर साइज से तमी दो इकजी लसी हुमरी इग्नोर आमार जीवन नीली कुआन लोने Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cu yan culu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbihian ili musu tum ansusi amar jibon adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so dawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un epin pen akesu amar jibon adawai kicusi nili non kimelo gastric kesu pen inangan dolo sita gomna dawai kabusan si golaghat pen pakapre pharmacy pen ke ba chopik lo ador kesu dawai chopik lo bonda thangna dam thek long le bonda omor jiwan ku abangso ayurvedic dawai kichu pen prai chiklojonian bang nili chutang lo bangso ke chupen ni ang thek chi long si non ni ke chu ke jun da chu mu chor lo ni ning ki kru ka thok vai ki su la pen ke pok su pokang la ka tu ko yan ta non ni pon bo mo son si ni li che thek long lo क्लार डाक पेन का चीनी जियाफन ट्रॉक्सी 5 हिनी ट्रॉप फो 5 ट्रॉक्सी नेरके पलोंग हुमरी इग्नोर Kardom pinikar binong life ada Abirta long penang ton Abirta arjo ikha Ason tinta isi aron kisigdo. Bonta nona por penang atum aron alamabang langdam disi aron karkan pen loksi keklem kidam atum aphan lakha un it thi bason sido. Sonsi kedam tang jang mi puni phai ingkora troxi ani kang sampor phai pli malom manja range ke parlo habar kimi malom non hedjong kaselam pon krong plia to waralong sangti ke pon atragatum to waralong ke pasang pen lang ke pachar chimit mi pinsi thek pon long. Towara long lang pachar chim long le pusi karbiang lo autonomous council pen pangdak pon lo la benjong si alam toy kroi khre pulote adai energy puta pachini pon bonda non ke thek thulong abang ke lam toy karjuji kali lang ke pachar chim akili lit thupi ga son sido la sila so long komaratum si insai pon po athera ra theng no la son ke klem thek long puta lang dun ding son jong si lang pachar chim bom pute towara bang kahinu anso se klak thupo Huluni pendir cuna rompi karbiang mawai. Kedam tang jang mini phaing kora trok sirani anarlo apor malom dilai khorsing terang mini stadium malong karbiang long SP DC Bokajan SDPO Bokajan Civil SDO Magistrate apen atoya ni atum kahumridam. Kahumridam nang ko athelake non nang keliji ingdeng phokep ke chok KSA Annual Conference along alohi sarpua manpen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma nang chetong dunji lasi karbiang long police SP lepen DC pen jalin si adhimaklong along kelangchari patodam lapen un anpen Assam CM ke bang hud security ke pa messenger phan RDP ponlo lapen hapu team karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singh Be EM slepen MSC satum KSA conference kibi ponjia dimalong malom sopor kahomri padodam lo ni ladak Karbi Anglong SP DC lapen ga lapu Bogojan SDPO pen Bogojan Civil SDO alang tum steme labang so adi maklong na humri lo atake nang kumri nang ko kathei bangke la helo je tarik pli public meeting radamai pi along Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma alangli ladak nang sunji lasi alang tum labang so adi maklong alang tum ladak nang lang lo alang tum un ange
Assam ACM thangnat katora halabangsor ni katora kabe kasik sa kabe de jephan kado kabe security kelong japhan alang tum Ladakh pini arni pen mate pinaw arni pen dak labangso adimak long along keton kelang tum han Ladakh padu po Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live. Nili constituency la pen Korkanthi constituency angkang mate tarapung borpung habaralong kedo teron anok humatum pen artum solangso khoi teron arong along kedam tangjang mini phaing kora trowarni teron chingrum mamai ke paman pon bangso teron chingrum mamai ke paman pon angko ke phutung phitung kachilir la pen adamasar pangri pangdon kidu kisung along tangka jakong horang bidisori kachipi kenang sot pumatha ramsi ardi dojot pen chingrum si chingki jathan padolo bangso teron chingrum amaya long tirika mamaya mai phu sondit teron chunbang mensing teron pensi mai chari ponlo lapen lo tok bang son teron pensi kache paraya lam the tok ponlo lapen hem tun bang phu kapachini mate ma fly pak pen karchopon teron chingrum amaya long bidisar joysing teron pensi kapachini por en ponlo Lapen moneng asengkan laki nili constituency choki hola longsi teron chingrum amai biponpo lapen nili constituency Dwarbaguri constituency Korkanthi constituency mate constituency ke thom aterondo ansi chingrum ponpo mili langni kongkat chethak nangni pusi cheparai ponlo lapen kewangji aningkan theria chiklori phai phor isi nilip choki hola hawar longsi bangso mai dengpon pupusi chedon sarpen cheparai pon moneng 2024 sengkan phan nilitum la sokronjang chingrum amei ki bi adim la pen apor nitum jong ponlo la si cherai ponlo la si moneng sengkan bang ke nitum nili bang kangalong proper chukela ang kangalong sinitum ki bi ponji phan ke pe do ponji so tron kronjang chingrum amei hada ke pe do ponji phan sinitum apor arni hot ponlo la si adim bang nitum jong pon thip thela tame teron arong vek nang po la sia det la pen arni bangke tarik pho March a chiklo sini tum jong pon lo news report Karbi Anglong live nora kai laki technology kai la sojo ke ongdung ason eson peneson na bibom tanglo la songbong men radio setami virang rang son si thek pon longlo monta bangso radio put hot kapachi hung la panaja kong ke pathe thujia phanpura India Prime Minister Narendra Modi hin pen bor ipon thusi pidin det piarlo palong troxir kebra isi mate 91 frequency modulation mate FM transmitter ingpu ponpo bangso kangpu ponje frequency modulation aja kong lake 100 WI andoji Union Sarkar hin pen kabor ipon det pia dangalong puthot radio kapacha thang thujia phan na pen non pen anpar an sose jakong ke pathe pon thujia phan si bor ipon no la sojok ni phain kora troxia da por phai kebra chiti mapor India Prime Minister Narendra Modi ri deng pen si long troxir kebra isi FM radio ingpu pon no kangpu ponji long troxir kebra isiang bong pen ni hang ni rep arlo long pho la song bong pen di phurong supialong satami FM ingpu ponpo long troxir kebra isi akimi FM radio kaddu kabe state craner kebla pen longni union territory sangbong kaddu kabe district trogner kebra phli alongsi pangni ponlo Parlopon state lapen UT lake Bihar Jharkhand Odisha West Bengal Assam Meghalaya Nagaland Haryana Rajasthan Uttar Pradesh Uttarakhand Andhra Pradesh Kerala Telangana Chhattisgarh Gujarat Madhya Pradesh Maharashtra Ladakh lapen Andaman and Nicobar Island along henlo bangso kimi FM radio long man ki baat alam the PM Modi ka parjupensi pangcheng ponpo news report Karbi Anglong live North Korea der phan jakong kiber thip jipura US nuclear missile submarine South Korea long an toipoposi pangdak pon North Korea phan kache songja phan submarine ke toy jalam themanani US President Joe Biden lapen South Korea President Yoon Suk Yeol atum White House along pangdak ponlo
Lapuson North Korea phan kachesong dunja phan aprang Cold War rakha hut penta sai kedeng pon kethek long avelang. North Korea phan nuclear regime kachaparesi majoni US bank amek kachibilor pen chukidam tang malong pen aphong military seke kedeng padulo sonsi yongyang setame aning kejang jepen aphong missile satlang kya padulo. Lapuson det angbong kangtang kachebai pen kachether kachepati ronga joksi arni sike Korean Peninsula along nuclear aron thama kithur ham jiangring thepi khangjang kedam tangarni North Korea pen setame ason resim satlang ken pon angbong ke lang arlo ke padam adron ta isilo. International Desk Report Karging Long Live. Pinadaw Abirta kira ponsi kang toning long.